Organizasaun Internasionál ba Migrasaun, IOM, Timor-Leste, hametin prosedimentu kontrolu fronteira no hamutuk ho inisiativa rejionál kontrola migrasaun irregulár. Atu kontrolu fronteira, liuliu fronteira terrestre, Organizasaun Internasionál ba Migrasaun, IOM, iha Timor-Leste, entrega ona estasaun servisu Verifil Travel Document ho Waiver, TDV tolu ba Ministériu Interiór, segunda-feira semana ne'e iha Dili. Marka prezensa iha serimónia ne'e, Vise-Ministru Interiór, António Armindo, reprezentante sira husi Ministériu liña no misaun diplomátika sira. Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten, Ministériu Interiór no Imigrasaun hetan apoiu ekipamentus Verifil hanesan ekipamentu sekundáriu, hodi ajuda servisu imigrasaun verifil dokumentu falsu sira iha liña fronteira, liuliu pontu entrada hanesan aeroportu Mota-Ain, munisípiu Bobonaro, Suai, munisípiu Covalima, no Sakato, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Serimónia ne'ebé maka hetan apoiu Ministériu do Interiór, liuliu Servisu Imigrasaun, hetan apoiu husi IOM, ke ko'alia desde inísiu de anu tinan ne'e. Katak sira hakarak ajuda ita ho ekipamentu bolu naran Verifier. Hanesan ohin ita-boot sira haree iha prezensa Verifier. Verifier ne'e hanesan ekipamentu sekundáriu ida ne'ebé maka ajuda imigrasaun para halo verifikasaun ba iha dokumentu sira ne'ebé falsu, fraude sira ne'e iha liña fronteira sira, liuliu pontu entrada sira hanesan aeroportu Mota-Ain, Suai ho Sakato. Tuir planu semana oin hahú ona instalasaun iha pontu entrada no fó treinamentu ba pesoál imigrasaun. Sira apoiu ekipamentu, depois hahú semana oin sei halo instalasaun iha pontu entrada sira ne'e, depois fó treinamentu ba imigrasaun sira, imigrasaun sira hahú uza. Entretantu, Diretór Jerál Servisu Imigrasaun, Superintendente Polísia Luis Soares Barreto, rekoñese no ekipamentu ne'e bele ajuda servisu imigrasaun deteta dokumentu falsu sira husi estranjeiru no mós iha rai-laran. Movimentu iha mundu agora livre. Hodi nune'e ho ekipamentu sira-ne'e para bele ajuda imigrasaun para hodi deteta dokumentus ne'ebé mak estranjeiru sira balu mai, balu falsu. Hodi nune'e ami presiza de'it. Sistema ne'e mós oferese asesu ba análize tren sira nasionál no rejionál, bazeia ba dadus naun sensitivu. Aleinde ne'e, eleva tan jestaun migrasaun através aumenta país nia kapasidade atu deteta dokumentus viajen falsu no posivel impostu sira iha fronteira. Reportajen Silviana Kait, Augusto Lourdes, Televizaun Timor Post.